Husnul Khatimah Merbo 20 Agustus 1998. Intan Fadilah Aceh Besar 24 Juli 1997. Irhamna Lamdinu 12 Januari 1998. Kuara Mahbeni Takimun Aceh Tengah 11 Mei 1996. Mianita Nasution Banda Aceh 21 Januari 1997. Maulina Sari Desa Luhok 5 Juli 1997. Mutiara Tria Melabuh 16 November 1997. Nanda Miranda Banda Aceh 24 Oktober 1996. Nur Aini Lambaet 12 Agustus 1997. Nur Hasmiha Arfid Lampidi 18 Februari 1997. Nurul Farida Senawe 18 Agustus 1995. Nurul Fauqa Nuri Banda Aceh 5 Agustus 1997. Pasha Maghfirah Takengon 28 Januari 1997. Putri Hajar Utami Desa Blangbereng 13 April 1996. Rani Fadila Panton Labung 27 Oktober 1996. Rizka Amalia Sari Banda Aceh 20 April 1996. Rita Novianti Jambu Pakun 18 Juni 1995. Rizka Muharrami Aceh Besar 25 Juni 1995. Satria Juni Munafa 18 Juni 1996. Siska Dahlia Pinem 26 Juni 1997. Siti Rahma Sigli 23 April 1996. Siti Yuli Maulizar Melabuh 14 Juli 1996. Sofia Zulka Lima Masjid 21 Maret 1996.
Sari, Cotmalen, 23 Agustus 1997. Suci Afriana, Utapaya, 8 April 1998. Suci Aida Fitri, Blang Kejeren, 19 Januari 1998. Suci Marfirah, Lok Semawe, 23 Januari 1996. Tansa Harina, Lok Semawe, 16 September 1996. Ulfa Marfirah, Paik Tengok, 11 September 1995. Yeni Fadila, Tanjung, 16 Maret 1997. Ega Januarina, Bun Sidok, 1 Januari 1996. Ena Nurelia, Anao, 8 April 1997. Evi Zelianti, Angkut, 7 Januari 1996. Isma Timbisari, Arul Pinang, 3 Juli 1997. Maisarah B, Langsenong, 30 Oktober 1997. Mary Yunanda, Lembah Baru, 9 Oktober 1996. Narju Punia, 12 Oktober 1997. Nina Darlisa Bineh Krum, 1 Januari 1995. Nurdiati Tutup, 18 Mei 1996. Nuri Samsukma Pantipira, 14 November 1996. Rahmati Pasilubu, 14 Agustus 1995. Rika Andika Masjid Usi, 10 Oktober 1996. Septriana Putri Tapak Tuan, 3 September 1995. Seri Berliani Ujung Tinggi, 20 September 1997. Sri Sarmila Banda Aceh, 8 Maret 1997. Ulfa Fitria Delumbu, 21 Februari 1997. Yeni Azira Sukun Rombua, 16 November 1996. Ariska Azmi Aceh Besar, 17 Januari 1996. Cuk Ayu Yudayana Mutablang, 10 Oktober 1996. Cuk Revina Dewi Labuan Haji, 10 Desember 1996. Dede Maisuri Pulau Kayu, 13 Februari 1996. Deliana Paya Dapur, 14 Oktober 1994. Delvia Rizky Matangkui, 28 Agustus 1995. Elvira Nora Andreini Melabu, 21 Juni 1995. Eva Rizka Pantai Ulu, 16 Juni 1997. Farah Kirana Fadila Desa Dayak, 11 Oktober 1996. Fitriani Ganting, 17 Februari 1996. Ira Ambarati Lamsa, 13 September 1996. Khalati Aceh Besar, 1 Mei 1994. Lisa Mairiza Banda Aceh, 11 Mei 1996. Maulina Desa Lampung Siro, 17 Juli 1996. Melda Santi Lampahan, 30 April 1994. Miftah Pratiwi Labuan Haji, 15 Agustus 1996. Mirna Zetka Arul Umar, 17 Februari 1997. Mutia Alubani, 4 Juli 1994. Mutia Rahmawati Aceh Besar, 16 Mei 1996. Nanda Mansari Desa Gede Pantai Raja, 7 Mei 1996. Nanda Rafika
Kemala 24 April 1997. Nasiatul Arafah Lampaserhom 17 April 1997. Nidaras Kinta Banda Aceh 1 Maret 1995. Nora Hapsari Desa Gadang 26 April 1996. Nurdahliana AGT 1 Mei 1994. Nur Fajarianti Sapriza Trumon 2 Juli 1996. Nur Hidayah Suwak Bulu 12 Januari 1996. Rahmayani Tampok Blang 23 Februari 1996. Rahmi Kampung Baru 30 Desember 1995. Raudatul Munah Banda Aceh 17 Juni 1996. Rauzatul Jannah I Alang Daya 10 Juli 1995. Riyani Eka Suprapti Sri Kayu 15 Agustus 1996. Rika Zahra Desa Sago 28 September 1997. Risa Mulyani Layon 10 November 1995. Rizka Rahul Aceh Besar 27 Juni 1996. Rita Maisuri Laleh Sawah 11 September 1996. Rizka Ristika Tringgade 20 Juni 1996. Rosti Nauli Sibolga 19 Oktober 1995. Safarina Pulole 13 Juni. Fakultas Tarbiyah dan Kejuruan dapat mengambil tempat. Nani Dahlia Aceh Besar 19 Februari 1997. Nur Emma Aceh 19 Oktober 1996. Nuratul Baisa Kuala Lumpur 20 Oktober 1997. Nur Khizati Lam Manyang 4 April 1997. Nur Hikmah Desa Ujung Baru 29 April 1996. Rozalina Labuhan Baru 20 September 1997. Reka Seroja Siaran 25 Juli 1997. Rizkina Fitri Arul Berting 7 Februari 1997. Santi Auliana Nambro Timur 20 Maret 1997. Sinta Zakia Banda Aceh 18 September 1997. Yulianda Lamju 4 November 1997. Zaharatul Fitri Banda Aceh 22 April 1997. Zaika Rizadi Simpang Puri 18 November 1996. Asbalul Hikmah Desa Samping 17 Januari 1994. Arina Nini Banda Aceh 23 September 1995. Cuk Intan Sari 7 Mei 1995. Cuk Mutia Pandan 30 September 1997. Desi Asmida 26 Desember 1996.
Sabang 11 Februari 1996. Irwah Mora Sudi Delanggar Mai 1996. Rusmi Rida Desa Kedai 30 September 1995. Intan Permatasari Indirayu 26 Maret 1997. Intan Utami Penom 8 Oktober 1995. Irma Lina Wujud Tanjung 5 Mai 1998. Jannatul Rahma 20 Februari 1997. Kasnidar Jamil Buku 5 Mai 1995. Luzar Lahera Udara 10 November 1998. Magufirah Tapak Tuhan 2 Juli 1996. Mas Rianti Ayur Balu 4 Februari 1996. Maulida Rifkina Lambutun 1 Mei 1996. Muntaharia Molibu 13 April 1995. Murniati Binih Guru 5 April 1996. Mila Asarmuna Jodlamu 12 Juli 1995. Nuswatu Leni Aceh Besar 15 April 1994. Nufus Naifa Air Sialan 21 April 1996. Nur Fikri Aini Jakarta 3 Maret 1995. Nurul Marhamah Banda Aceh 19 Juli 1995. Nurul Mukarramah Kaya Jatuh 10 Maret 1996. Kristi Banda Aceh 24 Maret 1996. Rika Astuti Tupin Baten 2 Agustus 1994. Rizky Nurlailan Lampung 14 Juli 1996. Rita Harfidah Kota Indarun 24 Maret 1995. Roro Siti Utami Teluk Semawe 15 Mei 1996. Rumaini Tanah Munggu 3 November 1994. Sarwiyati Rundei 11 November 1997. Sastrawani Gunung Terikit 5 Agustus 1996. Selsi Dia Fatma Batu Hitam 23 September 1995. Sri Mona Lisa Kampung Cot 10 Oktober 1996. Suspa Ridaini Pondok Baru 20 Juni 1997. Tengku Asil Arita Jakarta 27 Mei 1996. Tia Andriani Desa Sakir 27 April 1996. Tia Astara Budaya 16 Desember 1996. Ulfa Muntujo 12 Maret 1996. Ulfa Melianti Murbo 15 Mei 1997. Feroza Riana Sakti Langsawa 13 September 1996. Yuni Sukma Tengah Musa 14 Januari 1997. Yusnia Rukmata Intan 6 Maret 1995. Alfi Rahman Langsa 19 September 1995. Alfura Julian Pratini Kendiri 31 Juli 1998. Cahaya Anissa Kutacane 24 April 1997. Cut Putri Indah Semelu Ladang Terang 25 Agustus 1994. Cut Sulastri Desa Kape 7 Januari 1998. Cut Tantria Loiza Teluk Semawe 27 Juli 1997. Dasmita Ladang Rimba 4 Mei 1996. Desria Banda Aceh 16 Desember 1995. Dian Putri Yeni Kurung Buku 1 September 1997. Emma Liana Matanggu Pambuang 7 November 1997. Eviana B.R. Ginting Kuala 18 Juni 1998. Fajriatul Khairiyah Labuhan Haji 27 Desember 1999.
Anu 5 Agustus 1995 mempublikasi Detik 29 Juli 1997 Bencana Lapangan Sibrek 7 Juni 1996 Misrawati Lampuyer 19 September 1995 Muniawati Pusat Persita 7 November 1997 Nabila Nabi Sawah 23 Oktober 1997 Nur Asmawi Desa Persitulu 10 Juni 1996 Nur Helmi Mani Yuli 24 Desember 1993 Nurul Pratiwi Hasmi Akan Besar 10 Juni 1996 Putri Yunus Sapani Sinar 13 Desember 1996 Putri Rizkia Latulung 01 Februari 1996 Rahadi Syafri Pangkalan Sulu 19 September 1994 Rahmawati Tapakun 30 Mei 1995 Rega Puriana Tanjung Raya 22 April 1995 Reski Apriani Lubuk Baik 6 Juli 1998 Reza Melsiarani Nubuhan Talu 10 November 1996 Ria Mardiana Bahri Bertona 13 Agustus 1997 Riza Mulyani Melalu 18 Mei 1996 Roberto Jana Jantan 28 Januari 1997 Rosia Yeni Lawan 9 Maret 1994 Rosmawati Sampai 12 Mei 1996 Sofia Inatli 28 Desember 1994 Sasriani Banda Aceh 4 Februari 1995 Susi Susana Penggalangan 19 Oktober 1997 Wilma Sari Luan Bali 10 April 1997 Yanti Rako Raya 12 September 1995 Yudi Safrina Kudet 1 Juli 1996 Ami Iniana Tanah Kudu 28 Juni 1997 Edi Masura Desa Lada 10 Oktober 1996 Fitri Handayani Belanda 13 Oktober 1995 Fitriana Langketun 28 Februari 1996 Terima kasih.
Susianto, Purworejo, 11 Desember 1995. Flavio Lanziga, pada hari 14 Juni 1994. Fahriza Brumana, 14 Januari 1996. Ferry Adriano, jatuh pada 14 Desember 1996. Haryatudi, Bapak Jadi, September 1993. Henry Miswa, Wangsa Pemulai 1994. Husaini, Siti, 16 Agustus 1995. Kiki Agus Kurniawan, 4 Februari 1993. Muhammad Rifki Andika, 28 Desember 1998. Mirza Langsung, 6 Januari 1990. Muhammad Afrizal, 29 Januari 1992. Muhammad Zarbashi, pada hari 26 Juni 1995. Muhammad Iqbal Asyari, pada hari 29 September 1994. Muhammad Junaidi, pada 24 Juni 1995. Mursalin, Brumana, 14 Oktober 1996. Rizky Maulana, Kamis 10 Agustus 1997. Sadaris Gunomo, 10 Oktober 1994. Suhami Gunawan, 10 Juli 1996. Suganda Ardari Fitra, 8 Maret 1996. Zuhaini, 27 Maret 1997. Yudhistira Effendi, tanggal 8 Maret 1993. Yunani Purnuas, 14 September 1994. Zulumai Hayat 17 Januari 1997. Arin Hidayat dari Munar, 14 September 1996. Eka Nova
Oktober 1996. Sandra Zaki, Jakarta, 25 Oktober 1996. Andi Maulana, Gunung Tujuh, 15 September 1996. Muhammad Syafiq, Kuntaramanto, 4 September 1998. Kebenaran melanjutkan untuk pasal yang kedua.